Sperrgebiet. Auf nicht autorisierte Personen in Sperrgebiete. Feuer öffnet. Ah. Wart amal. Wo haben wir diesen Anholermantel? Ist der vielleicht da herinnen? Da. Hä? Wie funktioniert der? Egal. Ja, aber wo ist der Kerl? Genau, Parvati. Psch. Ich war jetzt grad, aber wieso werden mir da rote Punkte angezeigt? Was ist da oben? We interrupt your regularly scheduled advertisements for the following story. Nein, was ist da? Rest and Go Schlüsselkarte, okay. Frachtercrew. Ja. Da gibt's auch nichts Besonderes eigentlich, wenn ich so nachdenk. Schau, ich versteh's nicht, da wird mir permanent was rot angezeigt. Milas Oettinger. Was ist das? Ich mein, gut, ich hab eh keine Kohle mehr, so wurscht. Aber wir können ja ein bissel was. Na, warte mal, wo haben wir? Hey, boss, if you need a tour guide, I've seen all 12 episodes of Terror on Monarch. Kind of an expert. I'm gonna be able to set foot on a whole other planet. Well, I know Monarch's a moon. I think it counts anyhow. Ja, ich kenn mich momentan nimmer aus. Rizzo's Purpleberry soft roller mouth around a sweet purpleberry flavored center. Suck it, chew it, you can Da tu ich fladern und da haben wir Werkbank. Sehr geil, das wollt ich. Haben wir irgendeinen Mod gefunden dafür? Mister Ouch. Okay, das haben wir bereits. Wow. Hebt sich das nicht gegenseitig aus? Na. Was haben wir da? Nix. Nur zwei Mods haben wir gefunden bis jetzt. Von der Scheiß. Okay. Jetzt überleg ich nur grad. Kommandant Leloa Lolo Lalilala. Okay, dann hätt ich gesagt, da ma ein bissel was verkaufen, damit ma wenigstens ein bissel Kohle haben. Von den Waffen her gesehen. Fangen wir mal von unten nach oben an. Ja, ich verkauf jetzt einmal ein paar Hort, ist mir wurscht. Stufe 11 san wir, gell? Ja. Jetzt hab ich Stufe 13 verkauft, ich Vollidiot. Na, is wurscht. Ich glaub, wir werden noch so viel Waffen finden, dass uns das jetzt einmal relativ am Buckel abkratzen darf. 9, 9, 9, 13, den halt ich mir. Und Stufe 1 brauchen wir aber absolut nicht. Tut mir leid. 8, 7, 9, 8, 8, 1, 9, 8. Was haben wir denn da alles? Also das halten wir uns alles noch. Da muss ich mir mal durchschauen, was da was bedeutet. Da ist es für die Rüstungen. Ja. Das ist der Schamott und das ist irgendwas. Sehr gut. Mehr wollt ich nicht. Gut, jetzt gehen wir mal ein bissel ein paar Level-Ups verteilen und dann sehen wir weiter. 10 Punkte können wir vergeben. Ja. Weißt was? Wir machen da die 50 voll. Da haben wir eh und der Rest, da sind wir eigentlich eh relativ gut unterwegs. Passt. Okay. Warning, intruders will be... Oh, it's you. Mei. Ach, Ada. I've received a transmission from Roseway, from a Dr. Shaw. Welcome back, Captain. Now that you have acquired a nav key to Stellar Bay, would you like me to contact Dr. Wells? Zeige mir auf dem Bildschirm an. Well done. You'll love Monarch. Exotic climate, violent native species, fascinating culture, really. You'll need to speak with Hiram Blythe. He's known as the information broker, and for good reason. If anyone knows where I can find those chemicals, it's Hiram. I need those chemicals to revive the Hope's colonists. They can help us fight back against the Board. They can help us set things right. If we don't put a stop to the Board, they're going to drive this colony toward a complete societal collapse. You'll see what I mean when you arrive on Monarch. Sag mir einfach, was ich tun soll. You'll want to hire the services of a skilled guide. I recommend a hunter by the name of Nyoka. Frequents the drinking establishments of Stellar Bay. Very hard to miss. Once you have everything you need, make your way to Hiram Blythe's compound. Schauen wir mal, was haben wir denn für Fragen? Come see me in my lab. I'll answer any questions you have. Bis gleich. Best of luck. Everyone on the Hope is counting on you. Warum habe ich so das dumpfe Gefühl, dass mit dem Dr. Wells mehr recht als schlecht ist? Welcome back, Captain. Christi. I have received a transmission from Roseway, from a Dr. Shaw. Beginning playback now. Ja, bitte. What? Oh, is this on? Oh, it's on right now. Oh, blast. Hello? I'm trying to reach the captain of the Unreliable. I'll keep this short, lest I get caught. Please return to Roseway as soon as you can. I have an item of great value that you'll be interested in. Now, how do I How does this blasted thing turn off? Damn engineers never label these toggles clearly. Is it the... The transmission is complete, Captain. Okay. Take care. I require a functioning captain to run the ship. Die Dialoge mit ihr san ja Wahnsinn. Tagebuch. Na. Aber wieso wird mir das jetzt net angezeigt? Warum wird mir das jetzt net angezeigt von den Deppen? Roseway, genau. Warte mal, wo is denn der Scheiß überhaupt? Roseway, da. We're now in orbit above Roseway, Captain. Dankeschön. Ja, ein bissel freundlich muss man schon sein, gell. Okay. Nur was ich jetzt halt ein bissel scheiße find, dass da die Mission vom Shaw net angezeigt wird. Naja. Wird schon seinen Grund haben. Oder sie is verbuggt, was natürlich auch sein kann. Aber wir werden diesen Shaw schon finden. Warning. Passing obstruction. Ja, ja. Ich glaub eher, dass du die große Wegbehinderung bist. So, jetzt muss ich mich nur erinnern, wo dieser Shaw war. Ich weiß es nämlich nimmer. Der muss aber da drin gewesen sein. Komm, tu dei Waffen weg, bitte. Wo war dieser Shaw? Porter, der muss. Na, das is der Trottel. Da muss der da drinnen gewesen sein. Luxury Apartments, na, das glaub ich war's auch net, oder? You're underestimating the importance of the eighth VAC. Klemper. Blankenship. She's okay. But Lunsford. Jameson. Wo war dieser Shaw? Ich glaub. Ich glaub, da gehen wir jetzt wieder raus, oder? Da is er. Ah, I remember you. You must have received my wireless. Thank the law. I went to great risk to send that. Ja, habe ich. Was hast du mit einem Gegenstand von großem Wert gemeint? Aha. I knew that'd entice you to return to our dangerously unprofitable township. I asked you here because I have a working prototype of the Altinature, Auntie Cleo's very first weapon. I'd like you to have it before it gets confiscated. Ich verstehe nicht, warum du sie mir gibst. The schematics you fetched for me lent themselves well to the creation of the beauty you now possess. Unfortunately, Auntie Cleo R&D felt otherwise. The market's already saturated, they said. Weapons are everywhere. They aren't interested in mass producing the Alti-Nature, which makes this an illegal prototype weapon. Given your unlawful proclivities, I thought it'd be safest with you. So here we are. I'd rather see it in the hands of a free agent than destroyed. Das tut mir leid, ich werde mich gut um sie kümmern. Na bitte, haben wir das auch erledigt. Warte mal. Tüfteln. Ist das das? Alti-Nature. Ja, treiben wir's ein bissel auf und testen wir's, oder? Was hältst du von der Idee? Du wirst wahrscheinlich auch denken, depperter Tor einfach. Reparieren. Ich glaub, so weit können wir alles lassen. Ja. Passt, wir sind zwar pleite, aber es ist alles in gutem Schuss. Sehr geil. Okay. Warte mal, ich würd's einmal. Ja. Die probieren wir dann später mal. Vorerst aber möchte ich mit euch, bzw. mit dir, Du hast eines der Unternehmensgeheimnisse an dich gebracht, von denen Gladys redete. Du kannst zu ihr zurückkehren, um es ihr zu verkaufen, oder nach weiteren Geheimnissen suchen. Ja, das schauen wir mal. Das weiß ich noch nicht. Da und auf jeden Fall möcht ich jetzt da vorerst einmal in Richtung Dings reisen. Ja genau, dort hin. Verstecktes Labor, Lagereinrichtung, Antibiotika-Taka, Taka, Taka, Taka. Genau, zum Schiff. Bis gleich. So. Welcome aboard, Captain. Ja, grüß dich. Nein. Ich hab zuerst einen anderen Termin. Daher. Yep. We've arrived at Phineas's orbital lab. Danke dir. Ist natürlich ja gut versteckt. Aber irgendwas hat er, der Kerl. Der Kerl muss Dreck am Stecken haben. Remember that you are not insured.